thought this trend was fake. You thought you Mamakmu dulu pas muda, cantik kali dia. Banyak kali cowok-cowok ganteng yang suka sama dia. Tapi kenapa mamak malah milih bapak? Yo jelas lah, bapak kan juga gak kalah ganteng. There once was a ship that put to sea. The name of the ship was a belly of tea. The wind blew up our bow, up down oh, below my bully boys blow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She'd not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. There once was a ship that put to sea. The name of the ship was a belly of tea. The wind blew up our bow, up down oh, below my bully boys blow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She'd not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. I wonder what this Siapa di sini yang suka boba? Pozole, pozole, Siapa di pozole, pozolito. Siapa di sini yang suka boba? Minuman boba ya, bukan bobanya Billy. Saking sukanya minum boba, badanku penuh dengan bentol hitam mirip boba. Rasanya gatel dan aku sering mimpi aneh. Aku searching di Google cara sembuhinnya, tapi malah ketemu game boba, The Boba Tea Shop. Di game ini aku jadi Risa. Setelah menabung 5 tahun, Risa buka toko boba. Satu persatu pelanggan aku layani. Dari anak kecil, kuli bangunan, sampai teteh yang badak mantap. Aku merasa uang terus mengalir, tapi mental semakin hancur. Aku mulai melihat orang terjun, setan yang ngeliatin waktu bikin boba, dan aku harus bikinin boba untuk setan itu. Kalau tidak, tonton fullnya di YouTube gua. Siapa di sini yang suka boba? Minuman. Siapa di sini yang suka boba? Minuman boba ya, bukan bobanya Billy. Saking sukanya minum boba, badanku penuh dengan bentol hitam mirip boba. Rasanya gatel dan aku sering mimpi aneh. Pozole, pozolito, calientito y pico. Pozole, pozolito, calientito y picosito. Chile y limón, qué rico sazón. Pozole. Dame tu cosita, ay toma, cosita. Dámela bien rica. Vámonos pa' acá pa' la esquina. Selamat
Contoh bapak. Selamat tinggal. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi Devi. Tapi kasihan yang bapaknya Basuki, biungnya Kokum, anaknya Baskom. Contoh bapaknya Dedi, ibunya. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi Devi. Tapi kasihan yang bapaknya Basuki, biungnya Kokum, anaknya Baskom. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anak. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi Devi. Tapi kasihan yang bapaknya Basuki, biungnya Kokum, anaknya Baskom. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi Devi. Tapi kasihan yang bapaknya Basuki, biungnya Kokum, anaknya Baskom. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi Devi. Tapi kasihan yang bapaknya Basuki, biungnya Kokum, anaknya Baskom. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi Devi. Tapi kasihan yang bapaknya Basuki, biungnya Kokum, anaknya Baskom. Contoh bapaknya. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi Devi. Tapi kasihan yang bapaknya Basuki, biungnya Kokum, anaknya Baskom. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi Devi. Tapi kasihan yang bapaknya Basuki, biungnya Kokum, anaknya Baskom. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi Devi. Tapi kasihan yang bapaknya Basuki, biungnya. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi Devi. Tapi kasihan yang bapaknya Basuki, biungnya Kokum, anaknya Baskom. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi Devi. Tapi kasihan yang bapaknya Basuki, biungnya Kokum, anaknya Baskom. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi Devi. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi Devi. Tapi kasihan yang bapaknya Basuki, biungnya Kokum, anaknya Baskom. Contoh bapaknya Dedi, ibunya. Contoh bapaknya Dedi, ibunya Novi, anaknya jadi. How to make an emoji cat. How to make an emoji cat. Down, all together now. Mr. Potato is rolling around. Down, all together now. Miss.
I want to fight. I'll go first. My turn. Maybe here. No way. Emang game-game ini aja guys ya kita mainin. Terus 400. Halo Jerry Harman. Guys, kok bisa guys ini mobil terbang ini bisa selamat guys? What the hell, mobil terbang? Mobil terbang gak ditembak coy, mobil terbang. Padahal udah sangat jelas guys mobil terbang ini guys. Kenapa gak ditembak mobil terbang? Gak nyadar wih, gak nyadar aja guys. Mobil terbang ya elah. Nama mapnya ini gue kasih tau nih abis nih guys ya. Sekalian penutupan guys. Sekalian penutupan ya. Tapi kalian harus subscribe dulu guys. Kalian harus subscribe dan like dulu guys ya. Kalian harus subscribe dan like dulu guys. Coba nih ya. Kalian harus paket lengkap dulu guys. Like-nya berapa nih? Like-nya 780. Let's go guys. Coba guys. Habis nih gue kasih tau nih. Let's guess. No. Beneran berhasil guys. Gue di atas sini guys. Gue menjadi ini di atas pohon. Dan lihat guys, pembunuhnya pada di mana semua coy. Lihat guys. Udah bang, makasih ya guys yang udah ini guys. Hah? 20 detik. Mereka pada ngajarin dia semua. Lucu banget ya. Next, apalagi? Yeti petir bang. Apalagi? Bang, lalat pegulat luchador bang. Nah, Yes, gue nyari lagi nama ini. Gue nyari lagi hide and seek guys. Gue nyari lalat. sekian dari gue guys ya. Kita akhiri live gue. Gue mau makan guys.
しもし、聞こえてる？電波の回電波、宇宙に夢中で更新中。ケンパで攻めた猫に嫌われても。もしもし、聞こえてる？Di bumi yang hanyaもしもし、聞こえてる？Find me. Jangan ke kamar Matilda jam 12 malam. Aku adalah seorang anak laki-laki berumur 5 tahun. Dan aku punya kakak perempuan. Saat pulang sekolah, cuacanya panas banget. Minuman segar apa nih yang mau kamu beli? Minum air sungai? Ih, jangan ya, itu kotor. Skip aja. Jus strawberry Yakult yang segar ini. Klik tombol like dulu dong. Boba matcha jumbo yang super besar. Klik tombol subscribe ya. Es kelapa muda lemon yang menyegarkan. Tulis emoji cinta di kolom komentar. Atau es serut warna-warni yang manis dan dingin ini. Paket lengkap dulu yuk. Saat pulang sekolah, cuacanya panas banget. Minuman segar apa nih yang mau kamu beli? Minum air sungai? Ih, jangan ya, itu kotor. Skip aja. Jus strawberry. Sou do morro, sou favela. Ela de não encontrei ninguém. Camila tua, lahir di hati. Camila tua, lahir di hari yang sama, di bulan yang sama, juga di tahun yang sama. Camila tua. from 100 miles away, and somehow I fell down to earth from
from 100 miles away, and somehow I still make it work. But it's overrated and somehow played out. I fell down to earth from 100 miles away, and I fell down. Israel babi. Babi. Ketika double gangger datang ke rumah Bang Windar. Thank you buat teman-teman yang udah nonton.